Baik, untuk review kali ini adalah untuk paket TBC ya, yaitu terdiri dari Detopar, kemudian juga ada PPK. Seperti produk lainnya, ini juga sudah ada izin dari Dinas Kesehatan, kemudian hal kapsulnya dari MUI juga sudah ada, dan yang terpenting lagi ada dari BPOM juga sudah ada ya. Tetap tunggu video ini hingga selesai karena saya akan bahas tuntas kegunaan dari produk tersebut. Oke, kita langsung saja bahas apa kegunaan dari paket tersebut. Berikut selengkapnya. Sebelum pada kegunaan, kalian harus tahu bahwa produk ini adalah dari Denatur Indonesia, ya, yang berlokasi persis ada di Cilacap, Majenang. Kegunaannya adalah untuk keluhan batuk TBC. Jadi, mari kita langsung saja bahas apa itu TBC, ciri-ciri selengkapnya keluhan tersebut, apa penyebabnya, dan bagaimana cara mengatasi keluhan tersebut ya. Berikut selengkapnya. Ciri TBC adalah batuk yang berlangsung lama, yang kemudian jika sudah dalam kondisi akut, maka batuk akan disertai keluarnya darah. Beberapa gejala lain juga akan muncul sebelum terjadinya batuk berdarah ya, diantaranya adalah demam, badan gampang capek atau lemas, penurunan berat badan yang kurang normal, dan juga nafsu makan berkurang, sering nyeri di bagian dada, dan juga biasanya sering berkeringat di malam hari. TBC juga dikenal dengan nama TB ya, atau batuk TB. Penyebabnya adalah bakteri kuman Mycobacterium tuberculosis. Bakteri ini berkembang di dalam paru dengan memperbanyak jumlah, sehingga menyebabkan ruang paru menjadi penuh dan menjadi luka. Tidak heran jika batuk disertai dengan darah. Faktor utama penularan adalah batuk dari penderita TBC. Dari batuk tersebut mengeluarkan percikan lendir yang berukuran sangat kecil sehingga terbang di udara. Lendir tersebut mengandung banyak sekali bakteri tuberkulosis yang kemudian tanpa sengaja kalian menghirupnya. Nah, itu adalah faktor utama penularan dari TBC. Faktor lain juga bisa dari alat makan dan juga minum bersama. Nah, itu sedikit mengenai bagaimana batuk TBC menular. Rekomendasi dari saya, kalian harus mau berkonsultasi terhadap medis atau dokter untuk mengetahui lebih jelasnya keluhan tersebut. Tindakan medis sangat dibutuhkan agar dapat penanganan yang tepat. Biasanya pasien TBC akan dicek dahulu lendirnya, kemudian dari sampel darahnya. Jika positif TBC, maka terapi selama 6 bulan biasanya akan dilakukan untuk mendapatkan kesembuhan. Seperti di awal video, saya hanya menawarkan paket produk yang mudah-mudahan cocok untuk kalian. Itu pun harus dipastikan dahulu mengenai keluhannya dengan cara cek medis tadi. Jika ia positif, kemudian ada kemiripan dengan apa yang saya sampaikan, dan berkenan produknya dari Denatur Indonesia, maka silakan. Yang pertama kalian harus catat adalah kode. Kodenya adalah C1. Ingat, sekali lagi, kodenya adalah C1. Kemudian yang kedua, silakan kalian bisa dapatkan ini melalui aplikasi Shopee dengan nama tokonya adalah Misto Majenang. Saya pastikan itu adalah belanja produk paling aman melalui aplikasi Shopee dengan nama tokonya adalah Misto Majenang. Ingat, sekali lagi, nama tokonya adalah Misto Majenang ya, tanpa spasi. Kemudian yang ketiga, silakan kalian bisa dapatkan ini dengan cara COD. Saya tegaskan, bisa dengan cara COD. Jadi, silakan kalian bisa infokan alamat lengkap kalian di kolom komentar atau bisa via inbox Facebook dan juga Instagram. Nah, kode tadi yang sudah saya sebutkan, kalian bisa letakkan kode tersebut di alamat. Seperti apa caranya? Berikut saya demonstrasikan. Jadi untuk caranya silahkan bisa kalian masuk terlebih dahulu ke toko Misto Majenang ya, kemudian klik beli sekarang. Setelah itu kalian bisa cek dulu obatnya yang akan dibeli, kemudian check out. Nah, yang terpenting ini namanya ya,
nama kemudian kode. Nah, ini sebagai contoh saja nama saya ya. Kalian bisa ubah dulu alamatnya, ubah. Nah, di titik-titik ini kalian bisa isi kode ya. Kode yang sudah dibuat di video begitu ya. Kemudian kalian bisa cek dulu alamatnya ya, pas atau tidak, kemudian oke. Setelah itu nanti bisa masuk form pembelian lagi. Nah, setelah itu kalian bisa buat pemesanan di sini. Begitu ya. Terima kasih. Nah, itu tadi bagaimana cara mendapatkannya. Mohon sekali bisa ingat kodenya, karena saya pasti akan membuat kode yang berbeda di setiap unggahan video saya. Sebagai tanda, kalian sudah simak penjelasan saya selengkapnya. Sebagai penutup, mohon bisa bantu subscribe, kemudian komen. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.